Predavanje za novi čas v izvedbi YouTube kanala Kompas Usoda je zaznamoval vikend številnim iskalcem znanja in resnice. Samo da znate, više ja odgovara pre nego što ste završili pitanje. Za nami je uspešno gostovanje izvrstnega pisca ezoterične in duhovne literature ter predavatelja starih znanj in nove dobe Milana Nikolića iz Ane. Kako rekao na predavanju, pričat ću ono kako osjećam da vi vibrirate. I ja se nadam da će i ovo što će kroz tvoje emisije, kroz Leono snimanje Zlatnog doba ljudi moći da osete kakva je energija bila. Da potrebujemo hrano za dušo, je pokazala polna dvorana kulturnega doma v Medvodah in sproščenost vseh nas. A energija je bila onaka kakav rod, beli rod zaslužuje. Energija buđenja, energija svetlosti. Ispod šljive stare se čuva mudrost, zato su ljudi pravili kuću kod stare šljive. Znanja naših prednikov se tudi z njegovim delom obujajo. Na plano prihajajo skrivnosti števil in simbolov, pravo tolmačenje svetih besedil, resnično spoznavanje duha in duše. Da je eden izmed vseh, je iz Ana dokazal, ko je zavrnil predavateljski oder in ljudi nagovoril iz iste višine. Vraćam se još jači i mudriji u Srbiju. Znači, zaista se potvrdilo opet ono što stalno govorim, gde god odem, upoznam divne ljude. Po koncu smo nadaljevali neformalno druženje ob hrani in pijači v pristnem okolju kavarne Stan. Zaista sam zahvalan i radujem se što sam imao tako jedno iskustvo. Zahvalan sam tebi, Tajo, na uspešnoj organizaciji. I evo, pozivam sve ljude dobre volje da dođu u Srbiju, a ja sam siguran da ću veoma brzo nastaviti. Veliko veselje nam je prinesel tudi Leon Bjelić, ki je predavanje posnel in bo na ogled na njegovem YouTube kanalu Zlatno doba.